كم عدد كل حرب كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهر رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين وقال رضي الله عنه. Mana pulang bacanya? Apa pulang? Wa aqallu tasyahud. Ya, baca. Siapa membaca? Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa aqallu tasyahudi, dan paling sedikit bacaan tasyahud. At-tahiyyatu lillah, segala penghormatan kepada Allah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi shalihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Assalamu alayka, keselamatan atas engkau ayyuhan nabiyyu, wahai Nabi Muhammad, wa rahmatullahi, rahmatnya Allah, wa barakatuh, dan keberkahan Allah. Assalamu alayna, dan keselamatan atas kami, wa ala ibadillahi shalihin, dan atas hamba-hamba Allah yang saleh. Asyhadu an la ilaha illallah, aku bersaksi bahwasannya tiada Tuhan selain Allah. Wa anna muhammadan, dan bahwasannya Nabi Muhammad abduhu, hamba Allah, wa rasuluhu, dan utusan Allah. Nah, sudah, titik di situ dulu. Kita pulang belajar tentang paling sedikit bacaan tasyahud. Nah, di dalam sembahyang itu tasyahud ada nang satu kali aja, yaitu sembahyang napa nang satu kali? Subuh. Ada tasyahud itu dalam sembahyang dua kali. Sembahyang napa tah? Zuhur dua kali. Tasyahud awal, tasyahud akhir. Zuhur, asar, maghrib, isya dua kali. Bahkan ada dalam sembahyang itu tasyahud sampai 3 kali. Ada tasyahud sampai 3 kali. Contoh, ikam sembahyang maghrib masbuk sorokaat. Nah, jadi ikam sembahyang maghrib masbuk sorokaat. Lalu ikam umpat di rokaat nang kedua, umbah itu, lalu orang tasyahud awal, tasyahud apa tuh? Tasyahud awal ya kalau lah orang ikam hanya 1 rokaat ya lah. Orang sudah berapa? Dua rokaat. Lalu umbah itu naik pulang, naik. Nah berarti orang naik ke rokaat nang keberapa? 3. Di situ tasyahud akhir lah. Tasyahud akhir lah. Ikam umpat juga lah tasyahud lah. Umpat juga berapa sudah? 2. Berarti itu ngarannya tasyahud awalnya ikam di situ. Karena ikam sudah 2 rakaat. Setelah salam, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, ikam naik ada? Karena apa tadi? Masbuk. Umbah ikam naik sorokaat, lalu ikam tahiyat lah. Tahiyat, berarti berapa buting tahiyat? 3 buting tahiyat. Jadi ada sembahyang tuh kalau misalnya pertanyaan teka-teki, sebutkan sembahyang nang 1 tahiyat, sembahyang napa? Nah, sebutakan nang 2 tahiyat. Iya, ya itu toh sisanya ya Allah. Sebutakan nang 3 tahiyat. Ya contoh nang kayak tadi. Nah itu. Kemudian tahiyat ini adalah dialog, percakapan antara Allah dan Rasulullah. Nah ini, jadi sembahyang itu sebenarnya adalah ulang tahunnya Isra Mi'raj. Inilah. Karena Isra Mi'raj itu percakapannya itu dianak di dalam sembahyang. Jadi ujar Nabi, At-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Nah itu itu ujar Nabi lawan Allah Ta'ala. Kada nang badapmun kita kan penghormatan kita napa yo bila badapat yo. Ikam badapat lawan kawan apa? Assalamualaikum. Amun Allah Ta'ala Nabi kada
kada assalamualaikum karena Allah Ta'ala itu assalam, ya salam, ya Allah, Allah Ta'ala memang assalam. Jadi kalau Nabi berdapat lawan Allah assalamualaikum kada. Bapak kayak apa penghormatannya? Ya nang at-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatulillah. Itu ujar siapa tadi? Ujar Nabi Muhammad. Lalu ujar Allah Ta'ala, nih Allah Ta'ala pulang mangsul napa? Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Itu tuh Isra Mi'raj kayak itu tuh dahulu tuh percakapannya. Assalamu alayka, keselamatan atas engkau wahai Muhammad. Lalu assalamu apa pulang samonnya? Assalamu alaina. Itu pulang angsulan Nabi pulang. Nah, jadi kamu hendak mencatat at-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatulillah itu perkataan siapa? Perkataan Nabi Muhammad. Lalu assalamu alaika itu perkataan siapa? Perkataan Allah. Lalu pulang assalamu alaina itu perkataan siapa? Nabi Muhammad. Jadi Nabi Muhammad inilah ketika berhadapan lawan sang kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika Isra Mi'raj. Ini pas bulannya bulan Isra Mi'raj. Makanya malam yang paling berkesan bagi Nabi Muhammad adalah malam Isra Mi'raj. Adapun malam yang paling afdol bagi kita, ini bagi kita umat Nabi Muhammad, ada yang memadahkan malam Jumat, ada yang memadahkan malam 12 Rabiul Awal karena di malam itu lahir Rasulullah. Tetapi malam yang paling afdol bagi Nabi Muhammad adalah malam 27 Rajab. Itu terjadinya pada malam Senin. Kebetulan 27 Rajab. Tadi hari ini hari apa? Hari Senin, berarti 27 Rajabnya malam Senin. Dahulu di zaman Nabi 27 Rajabnya malam Senin juga. Nah, itu malam yang paling afdol bagi Nabi. Kenapa? Di situ bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biasanya orang nih lah bilanya berdapat lawan kekasih, terkadang kawan nang maimbai, kada ingat lagi. Nah, berdapatan istilahnya itu lelakiannya nih berdua kawan, babiniannya berdua kawan, berdapatannya di kuburan. Kayak tau orang dahulu adalah orang bahari adalah pendapatannya di kuburan ada gampangan. Wah ini ya KP banyak, wah ini ya Allah dahulu di kuburan. Bapang kawan sudah berdapat berdua nih. Kawan nih diheraninya kah? Kada diheraninya lagi. Haro kawan jadi obat nyamuk. Kada diheraninya lagi. Nabi ketika berdapat lawan kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala, Nabi masih keingatan lawan kita. Napa? Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Alaina, keselamatan atas kami. Itu Nabi membawa kita. Nah, hebatnya Nabi ketika berdapat lawan Allah, Nabi masih membawa kita lagi. Kita ini otang jasa lawan Nabi. Nabi membawa kita di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu di antara jasa Nabi. Makanya kita banyak-banyak bersolawat lawan Nabi. Kemudian ikam catat pulanglah supaya jangan salah paham. Di sini kalimahnya at-tahiyatulillah kayak itu ringkas. Tapi jangan jualnya dikurangi, jangan jual tetap aja. Tapi bila ada orang membaca at-tahiyatulillah, bujur aja at-tahiyatulillah, assalamu alayka. Bujur aja. Tapi kita tetap aja jual membaca pulang terbanyak pahalanya at-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatulillah. Ikam catat. Tasyahud itu ada 3. Ini ketiganya ini bersumber daripada Rasulullah. Yang ketiganya nih bersumber dari Rasulullah. Nomor 1 dari Ibnu Abbas atau riwayat Abdullah bin Abbas. Ibnu Abbas itu ya Abdullah bin Abbas. Ibnu Abbas, riwayat Ibnu Abbas atau Abdullah bin Abbas. Ikam catat pulang dalam kurung Imam Syafi'i. Kurung Imam Syafi'i. Kita madhab imam siapa yuk? Imam Syafi'i. Nah, tahiyat kita nang at-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatulillah.
Nah itu adalah riwayat daripada Abdullah bin Abbas atau Ibnu Abbas. Nah itu tak, jadi tasyahud kita ini adalah tasyahudnya Ibnu Abbas. Nomor 1. Nomor 2, Ibnu Mas'ud atau Abdullah bin Mas'ud, Ibnu Mas'ud atau Abdullah bin Mas'ud. Nah ini kamu catat dalam kurung Ahmad bin Hambal dan Abu Hanifah. Jadi madhab Hambali lawan madhab Hanafi. Ahmad bin Hambal lawan Abu siapa tadi? Hanifah. Berapa sudah? 2. Jarku tadi berapa? 3. Nang terakhir riwayat Sayyiduna Umar. Jadi nang mana kau mencatat, catat, nang mana kada kawa kena badudi, kena lawan kawan. Riwayat Sayyidina Umar. Nah ini dalam kurung ikam catat Imam Malik. Imam Malik. Berarti ada berapa imam situ tadi ku sebutakan tadi tuh? 4 Imam Syafi'i, Imam Ahmad bin Hambal, Imam Abu Hanifah, Imam Malik. Tetapi kita Imam Syafi'i, kita madhab Imam Syafi'i, berarti riwayatnya riwayat Abdullah bin Abbas. Nah itu ujar Imam Syafi'i, nih ujar Imam Syafi'i inilah bil maknanya tah. Jadi tidak ada nang lebih aku sukai daripada riwayat Abdullah bin Abbas. Makanya Imam Syafi'i itu mengambil riwayat Abdullah bin Abbas. Kenapa? Karena tidak ada nang paling aku sukai jadi daripada apa tadi? Daripada tasyahud Abdullah bin Abbas. Jadi tasyahud Abdullah bin Abbas dia nang paling sidin sukai. Kenapa? Karena lebih panjang. Jadi tasyahud Abdullah bin Abbas ini lebih panjang. Bilanya panjang tuh berarti banyak pahalanya tah. Hurufnya misalnya hurufnya 10 lawan hurufnya 20, tak banyak huruf 20 kalau daripada huruf 10. Nah jadi lebih panjang itu sidin ketujuh tadi. Kenapa? Banyak pahala. Nah itu kemudian ini pulanglah sekadar catatan. Tasyahud itu panahakan ada 2 lah. Tasyahud itu panahakan ada 2. Panah nang pertama ini kada tahu kan ane buliknya maajar kada tahu ya kalah jadi ustazah kada tahu, jadi nang penting ada catatan dulu, jadi kadang ada lagi karena mencari keterangan. Nah itu tasyahud itu ada 2. Ada panah pertama aqallu tuh bahasa Arab, bahasa kitanya paling sedikit. Nah paling sedikit itu ikam catat iya 1 kalimat lah yang katakan, jangan kalimut yalah, satu kalimat. Mana aja 1 kalimat paling sedikit ya nang at-tahiyatu lillah, itu paling sedikit. Nah panah nomor 2 akmal tuh apa berarti paling sempurna. Ikam hendak berisi baju nang bagus kah kada kah? Istilah nukar HP itu hendak nang apa? iPhone ya Allah. Nah itu dah. Nah artinya kita ini masalah dunia hendak nang bagus terus, hendak nang sempurna terus. Ada aku nukar panahan nih lah. Insya Allah karena babinian belajar panah. Nah jadi hari Rabu nih kah karena belajar panah. Yalah. Aku ada nukar, ditawari hendak nah harga ini kah, mau harga seini, wah lesatannya itu luar biasa kita telah ganal pulang anunya panahnya. Nyata kita memilih nang bagus tapi gratis. Ya Allah, itu telah. Nah itu jadi insyaallah lalakian sudah babinian juga bapanah. Jadi apa ngarannya barangnya karena di dalam sini kah kita memanah. Dan siapakan karena tilam nang kada terpakai, karena tilam itu kena jadi anunya apa ngarannya, jadi apa ngarannya sasaran tembaknya ya kalah. Nah itu tah nang mana ada liur basinya nah keker ya kalah. Nah itu adalah nyata kita anak nang baik. Aku ditawari orang kuda
bilanya jadi nukar babinian bisa juga kenalah menunggang itu. Jadi hendak nang sekian kah guru aja harganya hendak nang sekian kah? Hendak lokal kah jara atau hendak kada lokal kah? Beda nyetai kita hendak nang bagus bagus poninya bagus, kemudian pulang napa lagi warnanya bagus, kan kita hendak nang bagus. Masa masalah akhirat, masalah bacaan kita hendak nang paling sedikit lah ya Allah. Justru itu kan kita hendak nang paling sempurna. Akmal tuh paling sempurna. Berarti paling sempurna berapa yuk? Berapa kalimat coba hitungnya? Berapa kalimat? Paling sedikit satu at-tahiyatulillah. Paling sempurna berapa? At-tahiyatul. Ya tuh bujur-bujur nyambut pulang. Jangan at-tahiyatul. Jangan. At-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatulillah. Berarti berapa? 4 ya Allah, berarti 4. Jadi 4, jadi yang paling sempurnanya 4. At-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatulillah. Nah itu 4. Paling sedikitnya 1. Nah bacaan at-tahiyatulillah inilah, ini bacaan at-tahiyat, hanya kita membahas masalah, kita kupas masalah pembicaraannya pulang. Bacaan at-tahiyatulillah apa tadi artinya? Apa tadi artinya tadi? Segala siapa membaca? Siapa membaca tuh? Oh ayo kah? Koro pinandu becadar bang? Becadar pakai panah pulang. Ada gampangan Nah jadi at-tahiyatulillah, segala penghormatan lillah. Napa lillah? Milik Allah. Lillah itu milik Allah. Alhamdulillah, segala pujian lillah. Napa? Milik Allah. Jadi segala pujian, segala penghormatan itu ampun Allah. Itu supaya kita jangan sombong. Makanya sembahyang itu penegah daripada sombong. Orang nang kada sembahyang tuh sombong. Buktinya kada hakon sujud, iblis kada hakon sujud. Kenapa? Sombong. Jadi orang nang sembahyang tuh orang nang tawadu. Mau to tawadu bilanya sembahyang. Bacaannya aja dari segi gerakan sujud, yuk meletakkan nih, kenapa yuk? Dahi diandak di mana? Di lantai. Dahi ini kan anggota nang mulia tah. Tanang mulia diandak di lantai. Ini tawadu bener nih. Maka di lantai itu pulang bakas kejajakan kawan pulang. Nah itu tah. Tawadu bener. Ini kan paling mulia anggota nih muhan ini nah. Di antara muha pulang yang paling mulia ya dahi pulang. Ditunjuki orang muha nyawa aja. Sarek lagi kamu lah. Muha nyawa ya kalah. Sarek. Tapi mun orang menunjuk di burit muha nyawa ya kalah. Menunjuk di burit kada sarek. Kenapa buritnya sesuatu nang kada mulia? Mun di muha baru tunjuki orang mulia, sakalinya nang mulia ini kita andak. Jadi gawian sembahyang meolah kita tawadu, menunjukkan tawadu. Bacaan sembahyang pun pulang, bacaan sembahyang napa at-tahiyatulillah itu meolah kita tawadu juga pulang. Segala penghormatan milik Allah. Jadi bila ikam dihormati orang, Allah juga ampunnya. Nah itu tah, Allah juga nang menjadikan, Allah juga nang menggeretekakan hati orang untuk menghormati aku. Ini penghormatan ini milik Allah, pujian ini milik Allah. Bungasnya alhamdulillah, segala pujian milik Allah. Bagusnya suara, kayak itu tah. Bungolnya jangan ya Allah, jangan ba alhamdulillah. Bungolnya jangan ba alhamdulillah. Nah sudah, itu satu. Jadi bacaan at-tahiyatul tadi supaya kita jangan sombong. Kemudian assalamu alaika adalah assalamu alaika lah. Kenapa jadi assalamu alaika? Kada assalamu alaih. Assalamu alaika kenapa? Keselamatan atas engkau. Jawabannya 2. Kenapa jadi assalamu alaika? Rahasianya supaya hati hadir bahwa gawian sholat sampai kepada Nabi. Kuulanglah, kenapa jadi assalamu alaika? Supaya hati kita hadir bahwa gawian sembahyang sampai kepada Rasulullah. Nah itu nomor 1. Nomor 2,
Supaya apa tadi Jar? Supaya hati kita hadir bahwa gawian sembahyang sampai kepada Nabi Muhammad, sampai kepada Rasulullah. Nomor 2, assalamualaikum itu dalil bahwa dibukakan seluruh amal kepada Nabi Muhammad. Itu tuh dalilnya. Kenapa? Karena sembahyang yang paling hebat toh dibukakan ke Nabi Muhammad, apalagi nang di bawah daripada sembahyang. Jadi Nabi itu melihat lawan gawian-gawian kita. Nah itu. Jadi sekali lagi, at-tahiyatul itu adalah penghormatan Nabi Muhammad kepada Allah Subhanahu wa taala. Amun kita lawan sesama, tahiyatul muslimnya napa? Tahiyatul muslimnya yuk dengan salam kepada orang yang dikenal atau orang yang kada dikenal. Nah, cuma lakian binian, janganlah lakian memberi salam kepada bebinian atau bebinian memberi salam kepada lelakian. Nya terkadang lelakiannya harap jua-jua pulang. Assalamualaikum. Kada dijawab oleh bebiniannya. Bilanya menjawab jar sayang, bila kada dijawab berdosa. Jadi Allah nah bingung ya Allah, jawabkah kada kah? Lalu jar biniannya napa? Mauk. Nah, ya Allah kayak itu tuh mauk jar. Mungkin aku kangen. Ya Allah. Muar ulun jar. Mungkin aku rindu. Ya Allah itu tuh. Sudah. Baca lagi. Terus lagi baca. Wa aqallus salatu ala nabi, dan paling sedikit salawat kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Tu aqallus solati, nah solati lain solatu. Jadi mudhof ilaih terus. Allahumma sholli ala Muhammad, wa yang bagi dan sepatutnya an ya'tiya bahwa mendatangkan ia bisunani dengan sunnah-sunnah jami'eha keseluruhannya, wahya dan ia sunnah katsiratun jiddan banyak banar. Ya sudah, dikasih itu dulu. Nah, paling sedikit solawat kepada Nabi, apa jar? Allahumma sholli ala Muhammad. Dikit bener, ringkas. Tapi mun hendak panjang tambahi aja lagi, ya lah. Nah, ikam catat kayak ini pulang catatannya. Imam Syafi'i itu mewajibkan sholawat pada tasyahud. Mewajibkan sholawat pada tasyahud itu Imam Syafi'i. Nya ada nang lain itu memadahkan kada wajib. Kayak itu tah. Adapun Imam Syafi'i memadahkan wajib. Jadi ikam di tasyahud akhir itu wajib membaca sholawat Allahumma sholli ala, bisa itu paling sedikit lah Allahumma sholli ala Muhammad, cuma bisa juga ditambah Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Nah itu tah. Jadi kita ini di dalam sembahyang, di luar sembahyang itu bersolawat lawan Nabi. Kenapa yuk? Karena jasa Nabi itu banyak benar lawan kita. Kita ini otang jasa lawan Nabi, makanya kita tuh banyak-banyak bersolawat. Ya nang kita napa membaca dalail setiap pagi. Itu tanda kita tuh bersyukur bisi Nabi Muhammad. Artinya kita kada kawa membalas jasa Nabi barangnya dengan cara bersolawat barang, dengan cara mengerjakan sunnah-sunnah Nabi barang, membalas jasa Nabi. Padahal kada kawa juga jasa Nabi itu dibalas, cuma barangnya tak ada rotan, napa jar? Akar pun jadi itu tak kada kawa membalas, ya barangnya sedikit barang. Nah itu tah. Nah lawan juga mun kita hayati les seluruh bacaan sembahyang itu perintahnya di dalam Al-Quran. Seluruh bacaan sembahyang itu perintahnya di dalam Al-Quran. Bacaan sembahyang mana aja? Contoh, di dalam sembahyang bacaan apa ikam? Dalam sembahyang bacaan apa? Fatihah. Ada perintah membaca Al-Quran di dalam sembahyang. Ya, di dalam Al-Quran ya, di dalam Al-Quran. Di antaranya warattilil Qur'ana tartila. Faqra'u ma tayassara minal Quran, baca olehmu ma tayassara minal Quran, sesuatu tayassara yang mudah minal Quran daripada Al-Quran. Ham tu dalilnya Fatihah itu kan Quran tah.
Itu nomor 1. Nomor 2 bacaan apa lagi? Bacaan apa di dalam sembahyang? Bacaan apa? Nah, bacaan sembahyang apa? Hah? Bacaan rukuk, apa bacaan rukuk? Subhana rabbiyal azim wa bihamdih. Itu ada Qur'annya. Apa Qur'annya yuk? Fasabbih bismi rabbikal azim. Fasabbih bismi rabbikal azim. Fasabbih bismi rabbikal azim. Makanya ya nang jaran apa? Jar Nabi jadikan bacaan itu di ruku kamu ya nang subhana rabbiyal azim. Bacaan sujud apa bacaan sujud? Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Napa Qur'annya? Sabbihis marabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa walladzi qaddara fahada والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سبح اسم ربك الأعلى ya nang jadikan bacaan itu di ruku ya nang subhana rabbiyal a'la tuh bujur-bujur tuh jangan nang subhana rabbiyal nah apalagi bacaan sembahyang sholawat. Apa adalah dalilnya membaca sholawat di Quran lah? Ada ya ayyuhalladzina amanu shollu alaihi wasallimu taslima. Nah itu sholawat. Anu pangnya hajar. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu. Ya nang tadi shollu alaihi wasallimu tuh ya nang assalamu alayka. Nah itu tuh. Masalah penghormatan Bang. Wa idza huyitum bitahiyatin fahayyu bi ahsana minha au rudduha. Bilanya ikam telah dihormati orang maka fahayyu bi ahsana minha, maka ikam menghormati jua yang lebih bagus daripada penghormatannya. Makanya napa jar? Assalamualaikum. Jawaban kita napa? Waalaikumsalam warahmatullahi. Nah, dikasih itu dulu. Yurang assalamualaikum warahmatullah. Bertambah nih. Bapang jawaban kita waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bertambah. Ujur orang pulang assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Napa sambungannya? Waridwanuh sambungannya. Sekalinya juga orang pulang assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh waridwanuh. Kita balas pulang waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh waridwanuh sadaqallahul azim. Habis sudah balasannya kalau sadaqallahul azim itu tuh. Ada kisah tak? Beda tak antara, tapi ini kan udah boleh lah berpacaran lah. Babuhan pondokan lawan babuhan sekolah umum. Nah itu amun babuhan nang bahasanya nang kada pondokan lah kada sekolah agama tah ikam hakon lah jadi pacarku. Nah kayak itu ya kalau nah itu tah amun babuhan pondokan kada ikam hakon lah menjadi makmumku. Oh iya nah itu nomor 1. Pengajiannya pun beda juga, artinya kencannya babuhan pondokan ya kalau kencannya kemana? Ke majelis taklim, menumbuhan umum tuh ke mallnya kemana-mana kah ya lah. Putusannya pun kisahnya lain juga. Amun babuhan umum logo N. Nah ya lah itu talah logo N. Amun babuhan pondokan kada logo sadaqallahul azim. Nah itu kisahnya tuh ya Allah, cuma kada boleh lah. Nah, udah boleh tuh kisah benar ya kisah mustahil ya Allah, itu tak kisahnya benar ya. Nah kemudian pulang apa lagi jar? Kisah sadaqallahul azim tadi. Nah ikam catat pulang nang kayak ini catatannya lah. Jadi paling sedikit sholawat yaitu Allahumma sholli ala Muhammad. Nah ada di antaranya lah ngarannya Ibnu Hazmin. Ngarannya adalah Ibnu Hazmin. Itu mewajibakan sholawat Ibrahimiyah. Sidin mengumpati pendapat Imam Taus ngarannya. Ada imam tuh Imam Taus
Taus. Jadi Imam Taus memadahkan sholawat Ibrahimiyah itu wajib di dalam sembahyang. Allah kamu sholai ta'ala sinin Ibrahim kama barokta yalah ada kalau lah itu ngarannya sholawat Ibrahimiyah. Nah, apalagi nih hijab Senin nih ada kalau terbaca Allahumma sholli ala apa aja kama barokta ala sayyidina Ibrahim. Nah itu sholawat Ibrahimiyah. Jadi jasidin di dalam sembahyang wajib membaca itu. Pendapat Ibnu Hazmin mengumpati pendapat daripada Imam Taus. Nah itu. Nah kemudian pulang di sini sepatutnya jer bahwa mendatangkan dengan sunnah keseluruhannya. Jadi sunnah-sunnah sembahyang tuh digawi. Jadi kayak nih sunnah sembahyang tuh ada 3 lah. Sunnah sembahyang tuh ada 3. Nah ini jangan sampai kada digawi. Jadi sunnah Nabi itu jangan ditinggalkan, karena sunnah Nabi itu barangkali inilah ulama nang lain memadahkan wajib, madhab lain memadahkan wajib. Contoh di antara sunnah Nabi, contohnya lah kita keluar daripada bab sembahyang dulu. Membasuh sebahagian kepala itu kan rukun. Membasuh sebahagian kepala rukun udu 6 perkara. Niat juga membasuh muka, membasuh tangan sampai sikunya, membasuh sebagian kepala. Nah, tetapi nang sunnahnya apa yuk? Nang sunnahnya itu menyapu seluruh kepala dibasuh, disapu. Jadi nang sunnah itu sebenarnya jangan ditinggalkan. Kenapa? Karena ada ulama nang mewajibkan. Walaupun Imam Syafi'i membasuh seluruh kepala hukumnya apa tadi? Sunat. Tetapi ada ulama nang mewajibkan membasuh seluruh kepala. Jadi sunnah Nabi itu jangan ditinggalkan. Kenapa? Nomor 1 karena ada ulama nang mewajibkan. Itu nomor 1. Nomor 2 pulang bukti kita cinta lawan Nabi. Jadi seapa kita banyaknya mengerjakan sunnah Nabi, seitu toh berarti kecintaan kita lawan Nabi Muhammad. Seitu toh kena Nabi Muhammad parak lawan kita di hari kiamat. Seapa kita mengerjakan sunnah Nabi, seitu toh kena mendapatkan cintanya Allah Subhanahu wa taala. Jadi amun nang wajib, amun kita menggawi nang wajib, maka itu dekat dengan Allah. Setiap dekat pasti cintalah. Pasti cintalah. Setiap dekat pasti cintalah. Ikam tuh nah parak lawan paman beca, ikam cintalah lawan paman beca lah. Apa pengen unggut tadi ya Allah. Setiap dekat cintalah. Setiap dekat cinta kakak? Belum pasti cinta. Belum pasti cinta. Kayak apa hendak mendapatkan cintanya Allah supaya dekat lawan Allah tadi gawian apa? Supaya dekat lawan Allah gawian apa? Gawian wajib. Supaya mendapat cintanya Allah maka dengan gawian sunnah. Jadi semakin ikam mengerjakan sunnah, semakin Allah Ta'ala cinta lawan ikam. Ikam nelah ampun rumah cinta lawan ikam, ampun rumah sayang lawan ikam. Napa aja nang di dalam rumah itu dibariakannya. Ya nang aku jer hendak ke Martapura lah makannya aja apa nang dalam kulkas. Ya nong bulik kurangnya dari Martapura haro habis kalau kas orang udah gampangan abang jepian makan aja nih ngarannya tamu kada berpikir juga pulang ya Allah. Nah itu artinya apa yuk mun ampun rumah nih lah cinta lawan kita di palahtar rumah gini nyaman, tapi mun ampun rumah nih lah benci lawan kita biar masuk ke rumah banyu putih gini kada surungi orang nyampun rumah sarek lawan kita. Ikam nih lah ikam di asrama ini mengerjakan tugas masing-masing. Nyaman tuh di asrama. Nyenang pernah gelisah di asrama itu memang nang rancang melanggar peraturan. Baik itu lelakiannya, babiniannya. Aku aja rasa kada nyaman di asrama, aku rasa gelisahnya memang nang gelisah itu rancang melanggar peraturan ya kada nyaman. Itu satu pembelajaran bila ikam adalah di dunia ketujuh melanggar perintah Allah. Kada tapi mau nyaman hidup di dunia. Tapi bilanya ikam waktu di dunia apa ujar orang sembahyang-sembahyangan, ujar orang puasa-puasaan, ujar Tuhan baca Quran, baca salawat, nyaman toh hidup. Bujuran nyaman hidup. Sekalipun bisi duit misalnya 3 miliar aja. Ya Allah, itu adalah. Nah itu adalah. Tapi apa ujar Tuhan taati, bujur-bujur nyaman hidup. Ikam nih di sini nalah
kada tapi apa melanggar peraturan ikam kada nyaman hidup ya nang tumat-tumat disangsi karena ya tumat-tumat denda karena kada tapi nyaman hidup kenapa melanggar peraturan itu seharusnya menjadi pelajaran ikam. Oh berarti aku mau hidup di dunia melanggar peraturan Allah kada mau nyaman hidup. Jadi kayak apa caranya di dunia ini cari cintanya Allah. Bilanya sudah ampun dunia cinta lawan ikam napa nang dikehendaki. Aku cinta lawan anak ya kalah napa nang dikehendaki anakku tuh karakan ya nang sayang anak tuh ya kalah nah, itu adalah tuh karakan. Tetapi mun kita muar lawan orang duit 1000 gin kada dibari kayak tujuh Allah Ta'ala kayak apa supaya cinta lawan kita tuh nak kerjakan sunnah-sunnahnya ya nang diantaranya napa qobliyah ba'diyah jangan tertinggal, sembahyang sunnah subuh, sembahyang sunnah asar ya kalah jangan tertinggal, sembahyang tahajud nah itu tah sembahyang duha jangan tertinggal. Itu cara ikam mendapatkan cintanya Allah karena orang mun ikam sembahyang isya aja itu ngarannya dekat aja lawan Allah. Mun ikam sembahyang sunnah pulang itu Allah Ta'ala cinta lawan ikam. Bahkan sunnah itu menjadi ujungan. Tahu ujungan? Ujungan istilah orang bejualan kada berujung kayak apa? Rugi. Ya kalah. Kayak apa supaya nih kita berjualan berujung? Kayak apa supaya hidup nih berujung? Jawabannya apa? Jadi kayak nih. Nah, istilah begawi itu ada nang pekpok. Tahu pekpok lah. Lek-lekan. Tahu lek-lekan? Istilahnya napa yo? Harga 10.000 nukar dijual 10.000 juga napa ngarannya tah? Lek-lekan ngarannya napa? Hah? Nah, tuh ada orang nangka itu pedagang. Ada nang bangkrut. Adalah pedagang nang bangkrut lah. Ada nukar 10.000 jual 5.000. Ya nah orang berabut. Payu bener jualan aja ya Allah. Kada tahu bilang seorang bangkrut jadinya. Adalah orang bangkrut lah. Adalah orang berujung lah. Nukar 10.000 jual 20.000. Nah, kayak itu juga bilanya orang nih lah mengerjakan nang wajib aja berarti istilah pedagang tuh apa yuk lek-lekan. Nah itu lah lek-lekan. Bilanya orang nih lah mengerjakan nang wajib dikerjakannya nang sunnah dikerjakannya berarti istilah berjualan apa tadi berujung. Amun orang nang sunnah kada digawi nang wajib kada digawi berarti istilah begawi itu berjualan apa ngarannya bangkrut ngarannya. Nah itu takakat modal gitu. Karena umur ini adalah modal kita, umur ini modal kita. Nah sudah kemudian pulang apa lagi jalan. Jadi sembahyang tuh supermarket inilah sembahyang tuh supermarket. Di mana ya sembahyang tuh supermarket yuk? Seberatan ada di sembahyang, puasa ada di sembahyang. Di sembahyang tuh ada puasa. Buktinya ikam waktu sembahyang bolehlah sambil makan gulaan batis. Ya Allah kada boleh. Bahkan kesulitan nah ujar imam khalaqa fasawwa walladzi nang di belakang ayo. Moyalah mendulang. Ya Allah umbah mendulang dapat tagok walaupun sebuting nasi batal sembahyang apalagi daging sehiris. Ya Allah kesulitan nih lah makinnya batal sembahyang jadi di dalam sembahyang tuh ada apa? Ada puasa. Dalam sembahyang ada zakat lah. Ada zakat. As-salatu zakatul awqat. Sembahyang itu adalah penyuci waktu. Jadi waktu kita itu kayak apa supaya suci, waktu kita itu supaya bersih kayak apa bawa sembahyang. Duitnya jadi jakati, masa umur kada dijakati lah, masa waktu kada dijakati lah. Jadi umur waktu tuh dijakati juga dengan cara apa? Sembahyang. Nah itu tah. Jadi sembahyang tuh jakatnya waktu. Nah itu makanya berjakat. Bahaji di dalam sembahyang ada bahaji. Bahaji itu kemana ikam? Ke Baitullah. Sembahyang kita menghadap mana? Baitullah kalau lah. Maulah menghadap ke Afrika situ untuk waka-waka ada kalau nang lagu Piala Dunia ya kalah waka-waka
di supermarket. Jadi siapa nang paling sugih? Nang paling sugih dunia akhir adalah orang nang sembahyang. Nah itu tuh. Sudah. Dikit lagi baca. Ya. Wayam bagi i'tina'u, dan sepatutnya bersungguh-sungguh bil ikhlasi, dengan ikhlas. Wahwa, dan ia ikhlas, al amalu lillahi ta'ala wahdah, beramal karena Allah Ta'ala sendirian. Wayam bagi, dan sepatutnya al huduru, oleh hudur. Wahwa, dan ia hudur, ayya'lama, bahwa mengetahui ia, bima yaqulu, dengan apa-apa yang ia kata, wa yaf'alu, dan ia perbuat. Wal khusyu'u, dan sepatutnya khusyuk. Wa huwa, dan ia khusyuk, sukunul a'dha'i, diamnya anggota. Wa huduru qalbi, hadirnya hati. Wa tadabbur dzikri, dan merenungi bacaan. Fa innama, hanya saja, yataqabbalullahu, menerima oleh Allah, minas salati, daripada sembahyang, biqadril huduri, dengan sekedar hadirnya hati. Wa yahrumur riya'u, dan haram riya, fis salati, pada sembahyang, wa ghairiha, dan selainnya sembahyang. Wa huwa, dan ia riya, al amalu li ajrin nas, beramal karena manusia. Ya, sudah. Nah, terakhir jadi sepatutnya kita tuh hudur. Arti hudur itu tahu apa nang dibaca dan tahu apa nang diperbuat. Ayya'lama bima yaqul, ikam catat bima yaqul itu akwal, wa yaf'al, ikam catat yaf'al itu adalah af'al. Jadi arti sembahyang itu apa gerang? Arti sembahyang akwalun wa af'alun. Jadi sembahyang itu arti sembahyang adalah gawian, barangnya terbalik kalah, atau perkataan kah? Arti sembahyang perkataan dan gawian yang diawali dengan gawian sembahyang apa diawali dengan takbir, nang diakhiri dengan salam. Itu arti sembahyang. Kalau ditokoni orang itu nah, apa arti sembahyang? Sembahyang pengjer. Orang napa arti sembahyang? Ya sembahyang pengjer. Apa arti sembahyang? Tampar kah jer? No, kayak itu ya Allah. Padahal kan arti sembahyang itu adalah perkataan dan perbuatan yang diawali dengan takbir, yang diakhiri dengan salam. Nah itu tah. Nah jadi pulang kayak ini. As-sholatu mi'rajul mu'min, ya panjang pembahasan di situlah. As-sholatu mi'rajul mu'min, sembahyang itu adalah mi'rajnya orang nang beriman. Jadi sembahyang itu adalah mi'rajnya orang nang beriman. Ku tinggiakan sedikit. Mi'raj itu, ikam hendak mencatat lah, mi'raj itu ada dua. Ada jasmani, mi'raj adalah mi'raj. Ada jasmani, ada ruhani. Ada jasmani, ada rohani. Nah itu. Nah, mi'raj jasmani, makanya kan Rasulullah itu ruhan wa jasdan. Nabi itu Isra Mi'raj itu dengan ruh dan dengan jasad. Awak nih nah, itu nang naik. Ini ada nang berpendapat Nabi itu Isra Mi'raj dengan ruh aja jar. Kada dengan awak kada. Akidah Ahlussunnah wal Jamaah memadahkan Nabi itu Isra Mi'raj ruhan wa jasdan. Buktinya subhanalladzi asra bi'abdihi. Nah itu tah. Amun dengan ruh aja aku gin kawa. Nah dengan ruh nah hayalanku ke Mekah nah di Mekah ku nah betul ke Madinah pulangku nah.
nah ke Palestina pulang nah ya kalah nah coba ikam hayal ya menghayal ke mana ikam ke rumah lah kau aja kalah otak kita menghayal kayak itu tuh tapi awak pun tetap di sini juga ya Allah lain Nabi Muhammad itu ruhan wajas dan Isra Mi'rajnya. Nah jadi Mi'raj itu ada dua, ada jasmani ada rohani. Jasmani itu ya af'alus sholah gawian sembahyang tuh jasmani ngarannya gawian sembahyang. Ada rohani tadi Mi'raj terbagi dua kalau lah pulang Mi'raj ada dua, ada jasmani ada rohani. Jasmani itu ya gawian sembahyang. Adapun rohani iya apa bacaan sembahyang. Nah itu sudah tiga situ. Kemudian khusyuk pulang. Nah ini kita sembahyang harus khusyuk, jangan begayaan sembahyang, jangan besingkayan tapi istilah lelakian nih lah bebinin kok tidak kalau lah besingkayan mukena ya Allah tidak ya Allah paling mahaur kawan terkadang nah jadi Allah asyhadu an la ilaha illallah nah kada boleh nangka itu tuh jangan mahaur-haur orang sembahyang kamu berdosa itu tuh berdosa. Fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Celaka bagi orang nang sembahyangnya itu lalai. Ya mahayal sembahyang sambil sembahyang sambil mahayal. Tuntung imam sembahyang, aku yakin je ikam ini sembahyang 3 rakaat aja. Maka isya 4 rakaat. Aku yakin ikam ini 3 rakaat aja. Jadi orang berarti paman ini khusyuk berarti sembahyang. Kenapa pian jadi yakin paman? Karena biasanya jadi bilanya sembahyang isya itu 4 rakaat aja aku mahayal sampai mengatam. Ada ini jadi belum lagi mengatam ikam sudah tuntung jadi ya kalah. Nah berarti ikam sembahyang kurang 1 rakaat jadi ya kalah. Harus sih dinampak ianya kada khusyuk sekalinya. Karena Allah Ta'ala menerima sembahyang kita tuh sekadar khusyuk. Nilai sembahyang kita ikam sembahyang per rakaat. Ternyata 2 rakaat aja nang khusyuk berarti 2 rakaat. Jadi nilai sembahyang ikam tuh 2 rakaatnya kada bernilai. Nah justru itu kita ada sembahyang qobliyah ba'diyah. Qobliyah itu contoh lah sebagai contoh. Misalnya ikam sembahyang qobliyah berapa rakaat? 2 rakaat. Ternyata di 2 rakaat tadi serokaat ikam khusyuk berarti serokaat apa? Kada berarti berpahala serokaat kada? Serokaat simpanan dulu. Waktu sembahyang isya 2 rakaat aja ikam khusyuk berarti 2 rakaatnya apa? Kada berpahala tapi ditambah dengan 1 tadi berapa jadinya? 3. Ba'diyah serokaat ikam khusyuk serokaatnya kada khusyuk pas lah 4 lah 4 akhirnya sembahyang wajib kita itu sempurna. Sembahyang kita tuh dinaikkan kepada Allah Ta'ala dalam keadaan sempurna. Kenapa? Ada qobliyah, ada ba'diyah, itu pentingnya. Jadi sembahyang sunnah itu adalah menjadi penambal. Sembahyang sunnah itu adalah atau nang sunnah kah? Setiap nang wajib tuh biasanya ada nang sunnah. Setiap nang wajib pasti ada nang sunnahnya. Puasa sunnah ya kalah. Zakat ada zakat sunnah. Ya sedekah ngarannya inilah. Sedekah wajib napa ngarannya? Ya zakat ya Allah. Nah itu sembahyang ada wajib ada sunnah. Kenapa? Karena nang sunnah itu jawabir itu penambal supaya puasa kita sempurna, supaya sembahyang wajib kita sempurna. Nah itu jadi jangan pena pengoler sembahyang sunnah. Kenapa? Itu penambal. Wa yahrumur riya, dah haram riya. Riya itu minta lihat lawan orang, minta nilai lawan manusia. Nanti ke situ genlah. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rasulullah 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.